بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد يا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون Sadaqallahul azim. Aziz ve muhterem cemaat! Allahu Teala Quran-ı Kerimde namazlarda huşu içinde olğan müminler qurtuluşqa irişkendir, irişkendirler, dep buyura. Huşu, bu sayğı, ürmet demektir. Allahu Teala'dan qorqaraq, amma qorqup qaçmaq degil de, bu sayğı ağır basqan bir qorqudır. Allahu Teala'ğa sayğı, ürmet körsetip, başqa şeylerni Aqıldan keçirmeyip, aqılnı başqa şeylernen meşğul etmeyip, tek namaznı, Allahnı tüşünip, o şekilde namaz qılğan müminler qurtuluşqa irişkendirler, dep buyura. Namaz bizlerge emir etilgeniniñ sebeplerinden bir danesi, Bu, biz, musulmanlarnı kim olğanımıznı bizlerge ögretmek ve hatırlap turmaqtır. Bizler başta bir Allahu Taalânıñ qullarımız. Öyle ise namaz, bu qullıqnı ifade etken ve bizlerin de Allahnıñ qulu olğanımıznı bizlerge hatırlatqan eñ güzel ibadettir. Eñ güzel ibadettir. Bu sebepten bizlerge künde beş kere namaz qılmaqnı Allahu Teala emir buyurğandır. Onıñ, yani namaznıñ bizlerge tesiri şu şekildedir. İnsan Eger de özüniñ kim olğanını unutsa, o vaqıt kibirlene, o vaqıt ğururlana, yaramay manada ğururlana, özüni başqalarından büyük körmege başlay ve atta özüniñ aqıllı, küçlü, hususan yaş olsa, zengin olsa, er şeyge küçü yetkenini tüşünip başlay. Şeytan onı bu tüşüncege daldırta ve insan soñ özüni coya, endi Allahu Taalânı da tanımay başlay. Men er şeyni özüm qazandım, men er şeyge küçüm yete, dep yükselmege başlay. Bu duyğuğa biz kibir, büyüklenmek dep aytamız. İşte insan özüniñ qul olğanını bilmesi içün ve kibirlenmemesi içün, büyüklenmemesi içün Allahu Teala oña namaznı emir etkendir. Namaznı emir etkenleriniñ sebeplerinden bir danesi budır. İnsan tüşüniñiz ki, bir Büyük bir kimseniñ ögüne çıqqanda, eger de biz namazda turğanımız dayın böyle dos-doğru, qollarını böyle qatlap tursa, terbiyeli bir şekilde, o kişi, kim olsa olsun, begenirmi? Begenir. Bu, namazda bizim turuşımız, bizim Allahnıñ ögünde bir qul olğanımıznı ve biz Onıñ emrine azır alğa kelgenimizni, Buyur, Allahım, men Seniñ ögündem, dep aytqanımıznıñ bir ifadesidir. Biz bu şekilde namazda turamız ayaqta. Ondan soñ biz ne yapamız? Rukuğa egilemiz. Biz Allahu Teala yüksektir, biz alçaqmız degen if şeyni añlatamız. Ondan soñ secdege baramız ve Allahu Teala dey ki, qulum secdede olğanda o, maña eñ yaqın olğan vaziyettir o. Çünki insan özüni eñ alçaqqa qoyğandır, özüni alçaqqa qoyğan soñ. Allahu Taalânı yüceltkendir. Yani özüniñ qul olğanını ifade etken eñ güzel vaziyet, secde vaziyetidir. O sebepten bu vaziyette dua etmege Peyğamber Efendimiz tavsiye ete. Bu dualar qabul olur, dey, çünki bu seniñ Allahu Taalâğa eñ yaqın olğan vaziyetiñdir. Bazı vaqıt insanlar bu şekilde areket etkeni vaqıt, ya da umumiy olaraq Allahu Taalâğa qul olmaqtan çekinir, bazıları utanır, bazıları özüniñ alçalğanını tüşünir, amma öyle degildir. İnsa Allahqa qul olğan yükselir. Şeref qazanır ve başqa tañrılar ögünde egilmekten qurtulğan olur, serbestlikke qavuşır. İnsan Allahnıñ ögünde egilmese, başqalarnıñ ögünde egilir. Nefsiniñ ögünde egilir. Dünya bitmegen acetlerniñ ögünde egilmege mecbur ola. Çünki insan, biz vaazda aytqanımızdayın zayıf yaratılğandır. Öyle ise, gururnı yeñmekniñ eñ birinci usulı, kibirniñ, gururnıñ yeñmekniñ eñ birinci usulı namaz qılmaqtır. Namaz qılmaqtır. Namaznıñ böyle bir büyük emiyeti bardır ve bundan da biz köremiz ki, ya da añlaymız, añlayışımız mülkün, Kibir eñ büyük günahlardan bir danesidir ve Allahu Taalânıñ eñ çoq sevmegen insandaki duyğulardan bir danesidir. Çünki Allahu Taalâ künde beş kere bu kibirnen küreşmekni bizlerge emir etti. Küreşmekni emir etti. Ve Allahu Taalâ dey ki, Kibriya, yani büyüklük, bu menim cübbemdir, menim urbamdır. Kim menim urbamı üstüne kiymege tırışsa, onı çıqarırım, dey. Yani dünyada, bu dünyada Allahu Teala bizlerge bazı günahlarnı bağışlay ya da onıñ cezalarını soñrasına qaldıra, ahiretke qaldıra. Bekim qulum tevbe eter. Yani ölüm oña kelmegence, qulum tevbe eter de, o günahtan temizlenip, menim ögüme çıqar, dep Allahu Teala bizlerni emen cezalandırmay. Günahsız insan yoq. Epimizniñ günahları bar, amma Allahu Teala bizlerge emen ceza bermey. Saburdır, merhametlidir. Amma kibir, yani büyüklenme duyğusınıñ cezası, Allahu alem, bu dünyada da berile. Kim kibirlense, baqıñız, Allahu Teala onı alçalta. Ve hadis-i şeriflerde de bu ifade etile. Peyğamber Efendimiz buyura ki, Men tekebbara vada'ahullah, kim kibirlense, büyüklense, Allahu Teala onı alçaltır. Men tavadda'a rafa'ahullah, kim alçaq göñüllik körsetse, alçaq göñülli areket etse, Allahu Teala onı yükseltir, dep buyura. Başqa bir hadis-i şeriflerde de bar, kim alçaq göñülli olsa, dey, onıñ yanındaki melekler onı tutar ve böyle töpege, töpege doğru çekerler, onıñ böyle başını köterirler, onıñ böyle daa yüksek bir maqamğa çıqqanını veya öyle körüngenini isterler, dey. Onıñ içün biz, musulmanlar olaraq, başta özümizin kim olğanımıznı bilecekmiz, qullıq vazifelerimizni aqsatmadan, kerek olğanı dayın yerine ketirmege tırışacaqmız, hususan beş vaqıt namazımıznı qılacaqmız, inşalla, ve bütün bu ibadetlerni yapqanda da ne mananen Allahu Teala bizlerge bunı emir etkenini, bu tek böyle bir areketler, bir fiziologik areketler olmağanını, tek Quran oqumaq olmağanını ve yahut quru bir formal bir şekilde Allahnıñ demek ki emir etken areketlerni künde beş kere yapmaq olmağanını, bütün bu ibadetler bizim ahlâqımıznı güzelleştirmek maqsadınen bizlerge emir etilgenini er vaqıt aqılda tutacaqmız ve o vaqıt onıñ bizge cemiyetimizge pek büyük tesiri olacaq ve köreceksiñiz ki, biz em insan olaraq, em cemiyet olaraq ösecekmiz, aramızdaki munasebetler tüzelecek, çünki Allahnıñ rahmeti, bereketi bizim üzerimizge bol-bol yağacaqtır, inşallah. Allahu Teala bizlerni fena bir. ahlâqlardan, Peyğamber Efendimizniñ hadislerde yaramay dep körsetken şeylerden uzaqlaştırsın, yahşı dep bizlerge nasiatlağan şeylerni qazanmağa ve özümizniñ tabiatımıznıñ bir parçası alına ketirmege qısmet eylesin, bizlerni namaz qılğanlardan ve Allahu Tealâğa boysunğan qullarından eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebliğan nizam, kelâmullahil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu tebareke ve tealâ fil kelâm, ve izâ quriyel Qur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn, elâ inne dîne indallahil islâm, sadaqallahul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline, es-salâtu ves-selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerafi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qaili muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk, Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erbatil hulefâ, seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Usmana ve Aliyin zevi sidqi vel vefâ, ve baqiyetil aşeretil mübeşşereti ve ale beytil Mustafa, ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ilâ yevmil cezâ. Allahümme ağfir lil mu'minine vel mu'minat, vel muslimine vel muslimat, el ihyâi minhum vel emvât, bi fadlike ve cudike ya qaribun mucibud da'avat, bi rahmetike erhamer rahimin. Ey Allahım, İslam ve musulmanlarğa yardım eyle. Ana-babamıznı, yaqınlarımıznı, Qorantamıznı fenalıqtan, yaramaylıqtan, qaza-belâlardan Sen Özüñ qorçala. Bizlerge doğru yoldan kitmege, diniñni doğru añlamağa ve yaşamağa qısmet eyle. Biziñ keçmişlerimizge de rahmet eyle. Bu güzel cuma kününde bizim er ne acetimiz bar ise, elâl, güzel, bol bir şekilde rızqımıznı keñişletip, bizim acetlerimizni yerine ketir, bizlerge daima yardımcı ol. İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun. Aziz cemaat, Allahu Teala şu oquğanım ayet-i kerimede buyura ki, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba, Allahu Teala sizlerge adaletli olmañıznı emir buyura ve yahşılıq yapmañıznı emir buyura, ve ita'i zil-qurba, aqrabalarğa bir şeyler bermege emir ete. Yani soy-sop aqrabağa elinden kelgen kimse bir şeyler berecek, yardımcı olacaq, Allahu Teala'nıñ emridir. Ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baği, Allahu Teala sizlerni çirkin işlerden, zulum yapmaqtan, fenalıqtan, vel baği, isyan etmekten, sizlerni men ete, yani bunu yapmañız, dep ayta, yaizukum leallekum tezekkerun, Allahu Teala sizlerge böyle güzel-güzel nasiatlar bere ki, siz tüşünip, onıñ ikmetini tapıp, bu nasiatlarnı yerine ketirmeñiz içün. Cuma hayırlı ve mubarek olsun.